Hey, what's up? Aquí estamos en Omoa, Cortés, en el hotel. ¿Cómo se llama esto? In the corner of the room, not ready to resume, 'cause like I'm taking, don't wanna be alone, but I'm Se llama Paraíso Rainforest Beach. Paraíso Rainforest Beach Hotel en Omoa, Cortés. Ahí que estamos. Muy bonito. in the corner of the room, not ready to resume, 'cause like I'm taking, don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. Este es un hotel como tranquilito. No hay mucha bulla aquí. Cuando venimos no hay mucha gente. Un lugar donde se puede venir a pasársela como tranquilito. Si uno quiere disfrutarlo un poquito de la playa. Si uno quiere disfrutarlo un poquito de la playa, de la piscina. Vale la pena venir. Pero si vienen con familia. ¿Te gusta aquí, niña? Parece que si vienes con familia también te lo puedes disfrutar. O solo puedes venir con tu pareja. Pero no venga solo.
Estamos aquí sentados por la última vez en el swing. Bien divertido. ¿Alguien quiere decir algo? Quiero ir rápido. No nos pasamos muy Sí. bien. La pasamos muy bueno. Buenas noches. Buenas noches. Y Ashley agarró una fruta. Ya papeo. ¿Cómo se llama? No me recuerdo. Se llama carambola. En dominicano, en hondureño, no me recuerdo. Se llama caramboli. No me acuerdo cómo se llama. Caramblé. Aquí estamos en Omoa. Cuidado cuando no te acerques. Sí, no te acerques. Bueno, dite algo ahí. Aquí estamos en Qué rico que está pasando. Omoa.